Pamiarsa, upacara melasti ring Bali wantah matetujon ri sajeroning panyucian utawi pabersihan buana agung miwah buana alit sane ketahnyane kamargiang ring segara. Lianan punika, upacara inucap pinaka silih tunggil pangupaya ri sajeroning kahanan jagat sane imbang antuk ngwetuang Tri Hita Karana. Melasti pinaka silih tunggil upacara panyucian, pabersihan olih krama Hindune sane kalaksanayang ketahnyane sadurung karya utawi piodalan ring pura, sakadi sane kamargiang olih krama Samuan Kawan, nemonin rahina Anggara Pon wuku Warigadian, panyatusan krama tedun antuk ngamargiang melasti nuju Segara Masceti, sajeroning ngamargiang karya ngenteg linggih ring Pura Prajapati. Melasti rauh saking kruna lasti utawi lasta, tegesnyane genah witning toya. Ring pamarginnyane, melasti ketah kalaksanayang nuju genah witning toya sakadi segara utawi taman beji. Kramane mairingang mamargi sinambi mundut palinggih Ida Betara, sane marupa pawayangan, tapakan, arca, miwah sane lianan antuk masucian kairing suaran gong. Pamargin inucap mamargi trepti, kairing suaran gamelan miwah kramane ngwesekin margi nuju segarane. Rauh ring Segara Masceti, edan upacara melasti kapuput olih sulinggih, Ida Pedanda Istri Nabe Mayun Mas Griya Gede Babakan. Melasti wantah matetujon pinaka panyucian saha pabersihan majeng buana alit miwah buana agung, nyanggra pangrauh karya ngenteg linggih. Edan dresta ring pamargin upacara melasti, nicenin tuntunan antuk manggih kahanan sane ening, sane sida karasayang, tur kresepang becik semertin kawentenannyane, unteng tiosan, mangda majeng krama sane ngamargiang melasti, sida manggih pikayunan sane kedas nyalang. Ring sajeroning melasti puniki, taler kaanggen jalaran, kramane nincapang karumaketan manyama braya, antuk masikian, tur manggih pamargi upacara sane antar. Juliana, Bali TV.